Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya, huköm tatulak perjodohan nyang geujok lé ureueng chik. Kiban nyan, Abiya? Dum peue na i gampông nyoe? Gampông beu masalah dum. Nyoe tupo aneuk. Kadang tho-tho lé neujok, wane ya tuang. Kiban huköm, Abiya, tatulak jodoh nyang geujok lé ureueng chik teuh? Karena tanyoe sendiri hana harôh geujak peujodoh-peujodoh. Na desya teuh, Abiya, tatulak keumauan ureueng chik teuh. Alasan ureueng chik tanyoe, lôn geupeugah jodoh karena geujak kalon lôn, tuan, peue ka tuléh nyang kudu buet dah. Alah tulisan HP jeulaih keunan meudim teudeungoe dah. Alasan ureueng chik lôn geupeujodoh karena geujak kalon lôn tuan nikah, Abiya. Mampu urusan ngon lôn. Nyoe ka bangai. Nyang keu nyan sagai, Abiya. Neujaweueb siat. Nyoe aneuk agam peue aneuk inong hom hana teupeue. Sidroe ureueng geujok jodoh lé mak lé yah. Di ureueng nyang geupeujodoh nyan hana galak. Ataupun gohlom reuncana meunikah, adakala memang na calon droe. Kon jih hana galak dah. Ka ipeugah ilôn meunyoe nyan cuntoh judo, meunoe adak gadron galak ilôn hana galak. Kon ka tem nyan nyang tuah, nyan jodoh nyan kan, nyan nyang kujok keu calon lakoe kah, nyan kan ureueng pura-pura. Hai pane ureueng pura-pura, ka ureueng nyang pura-pura, pane ureueng ka mao tapeugah. Kuteupue ilôn gata nyan ureueng biet-biet, kon ureueng atong. Tapi ilôn hana galak, kiban na peunikah, teungoh ilôn hana galak, ku nyang maté droe nanti. Kutiek-tiek boh gata nyan. Geupeugah lé mak teuh, bèk ka tiek-tiek boh, ka jaga beugöt. Ha, ka ilôn hana galak ku, hana galak ku nyoe teungoh ka galak keudroe keuh. Ha, ka sabe-sabe nan dua keuh. Macam dum geurayu, teutap han teuntèe. Nyang jeuet keu peutanyaan, taiteh han teuntèe nyan, sama deungon tanyoe hana taboh yuem keu teujeuet, peue kheun nyang geujok lé ureueng chik teuh. Salah. Meunyoe weueh di ureueng chik teuh salah. Mai tanyoe hana galak teuh, hana wajéb ma geutanyoe geujak peugalak ata geutanyoe. Nyang penting nyan galak droe. Nyan ka kujaweueb. Mam nyang galak ma lôn, kupeugah jok lôn, geumeukawen gata nyan, keudeh saboh treuk. Kiban geumeukawen na abu keuh. Mantong na ya, kiban geumeukawen gata nyan saboh treuk. Tanyong meunoe cara tanyong, hai mak, hai ayah, meunyoe lôn hana lôn tem ngon jodoh nyang droeneuh jok, weueh na. Ayah aneuk meutuwah malèe lôn that-that. Sabab lôn na lôn meujanji pulang-pulang, puléh-puléh. Dan tanyoe hana wajéb tajak buktikan janji mak ngon yah tanyoe ngon ureueng nyang ka geuneuk geujok jodoh keupada geutanyoe. Meunyoe memang nyan keuheundak ureueng chik, seunang ureueng chik, walaupun hana mangat ngon geutanyoe, teurimong ju keudeh. Nyan ma tanyoe uroe nyoe. Nyoe ma tanyoe, ma tanyoe nyang taheuhôi ma lom nyoe. Nyan tapike lé geutanyoe ngon abu tanyoe na galak keuh, meulimong tan galak keuh, meugeuturi dah. Leubeh bak ipudrop geuh. Na nyang klik ateueh peulami, hana peugah haba ngon lakoe troh sibuleue deungoe. Malèe geuh. Tapi lam malèe-malèe nyan ka na tujoe geuh nyoe. Cinta nyan dudoe trok. Hana galak, hana galak tan nyang keudeh. Nyang penting ureueng chik galak dan ureueng jameun hana geutulak. Alhamdulillah, adak hana kaya bahagia geuh. Tatanyong beugöt-göt, weueh nama, malèe na. Ataupun meunyoe teukeudi hana lôn tem kiban droe. Nah, meunyoe geupeugah lé ureueng chik, hai aneuk meutuwah, adak jeuet bèk ka tulak. Meunyoe teukeudi teungoh masalah lôn lôn meunikah gata nyan bagi, nyoe bagi agam dan inong. Musyawarah beugöt tanyoe ngon ureueng chik ka dewasa. Meunyoe teukeudi susah tanyoe bak tapeuseunang até ureueng chik. Ilôn meunoe lôn jok keusimpulan. Leubeh gèt susah tanyoe siat Bak tapeuseunang ureuëng syik inoe dalam donya. Peue alasan? Ureuëng nyang peuseunang ureuëng syik bak keubaikan, pasti adak hana kaya, bahagia tanyoe geubri lé Tuhan. Nyan ka lheueh tangieng meunan. Tapi meunyoe tapeukeucewa ureuëng syik teuk, beukaya teutap tanyoe hana tareumpok keuteunangan. Nyan saran dari lôn karena ka neutanyong. Tapi nyang kubri buet, neutimang-timang. Meunyoe lôn, han lôn jeuet untuk talakukan perlawanan keu ureuëng syik. Sabab tiep nyan ma di tanyoe, tiep nyan yah di tanyoe. Bék tajak kheun di tanyoe bak ma, di bak yah teuh. Idong kiban lé neupaksa lôn. Hana neujaga peurasaan lôn, ka hayeue that-that. Manyak-manyak na peurasaan. Pane peurasaan ni keudeh? Nyang peurasaan nyan pi peurasaan.